Te pī mīere. He mea kawe mai te pī mīere e te tangata ki Aotearoa. He pī huauri, he pī uwha, he pī toa kei ia whare pī. Mahi tahi ai ngā pī mīere ki te kohikohi waihonga. Noho tahi ai ngā pī mīere hei whānau whānui i ō rātou whare pī. Mā ngā pī e tukatuka i te waihonga kia huri hei mīere hei kai mā te tangata. Mā te pī mīere e hāpai i te tipu o te putiputi, te hua rākau me te hua whenua. He rau putiputi ka torohia e te pī mīere i te rangi kotahi. Ka wero te pī mīere ka pēnā ina rongo ia i te mōrearea. Kia wero te pī mīere ka mate ia pouri nē.